بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات، طلاب الصف الثالث الثانوي، إن شاء الله النهاردة هنكمل مع بعض أسئلة الكتاب المراجعة النهائية للرايتنج سكيلز. طبعا تناولنا حصص سابقة للنوتس اللي على رايتنج سكيلز، وتناولنا 60 سؤال على writing skills، وإن شاء الله نكمل هذه الأسئلة من كتاب A1 للمراجعة النهائية، من كتاب A1 للمراجعة النهائية. ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. بالنسبة ل question number 1، which of the following sentences is structurally correct؟ يعني مين في الجمل دي structurally تركيبا كده صح؟ It isn't so good a book as I expected. طبعا الجملة دي صح. It isn't so good، ممكن اقول it isn't so good على طول، او it isn't so good a book. لو جينا نحط ال A ما نحطهاش قبل الصفة، ونحطها قبل الاسم الموصوف في حالة so، ولكن في such بنقول such a good book. فطبعا الجملة دي هي اللي تعتبر صح. لكن لو جينا نبص عندنا كده number 2، it isn't a so، طبعا خطأ. a so خطأ. it isn't a book so good برضو خطأ. it isn't so a book good طبعا خطأ. قلنا so good a book. number 2، which of the following sentences is structurally incorrect؟ يعني تركيبا كده غير صحيحة. if he comes tell him to finish the job. if he comes tell him to finish the job. and when he comes tell him to finish the job. if and when طبعا تركيبتها كده خطأ، مفيش حاجة اسمها if and when. هي if he comes الأولى صح، when he comes برضو صح، لأن if بتساوي when. tell him to finish the job when he comes برضو دي صح. يبقى احنا عندنا letter B هي اللي خطأ. ما ينفعش اقول if and when، لأن if بتساوي ايه؟ بتساوي في المعنى هنا when أو if أو when بتحل محل if. يبقى if and when خطأ. الأفضل أقول if he comes أو when he comes. number 3، I wish you wouldn't interfere in my life. this sentence mean، يعني أتمنى إن أنت ما تتدخلش في حياتي. الجملة دي بتاعني طبعا I wish you wouldn't interfere. طبعا هنا future بتعبر عن شيء in the future. it doesn't matter whether you interfere in my life or not. يعني it doesn't يعني ما يهمش إن كنت تتدخل ولا لأ. ولا I'd rather you interfered، أفضل إن أنت تتدخل برضو خطأ. I really don't mind your، أنا لا أمانع إن أنت تتدخل برضو خطأ. you interfere in my life، أنت بتتدخل في حياتي. and this annoys me، وده بيضايقني. طبعا ده letter D. I wish you didn't interfere، أتمنى إن أنت ما تتدخلش في حياتي. معناها إن أنا إيه annoys of interfering، يعني بتضايق من تدخلك. who told the newspapers about the prime minister's plans؟ it must have been someone close to him. this sentence means طبعا who told اللي أخبر the newspapers الجرائد about the prime minister's plans عن خطط رئيس الوزراء. it must have been someone close to him، لابد إن هو شخص قريب منه. الجملة دي بتعني it's certain that someone close to the prime minister، يعني مؤكد إن شخص قريب to the newspaper about his plans. ولا it's unlikely، يعني طبعا unlikely يعني لسوء الحظ. it's unlikely that someone close to the prime minister، يعني من المفترض يعني طبعا خطأ. it's impossible مستحيل that someone close إن شخص قريب منه، طبعا برضو خطأ. it's doubtful يعني من المشكوك فيه، طبعا خطأ. must هنا بتدل على التأكد، فطبعا اللي هي مين؟ letter A. must بتساوي لابد، أو في المينينج هنا استنتاج مثبت، يعني استنتاج مؤكد مثبت. يبقى هنا letter A. it's certain. must بتساوي certainty أو بتعبر عن certainty التأكد. you needn't have brought all these clothes. it's rather hot here. this sentence means that يعني مش كنت محتاج إن أنت كنت تجلب أو تحضر كل هذه الملابس معاك، لأن الطقس هنا حر. طبعا يد انتهاب معناه ان هو جاب الحاجة وما كانش ضروري يجيبها. you should have brought كان ينبغي ان انت تحضرها، لا طبعا خطأ. you brought all these clothes، انت احضرت كل هذه الملابس but it wasn't necessary، ولكن ليس ضروريا but it wasn't necessary. طبعا ده صح، لان هو احضر الحاجة بس ما كانش ضروري ان يعملها in the past.
it was necessary to bring ضروري انت تحضر طبعا خطأ. bringing all these clothes was a must احضار هذه الملابس كلها ضرورة برضو خطأ. عارفين ان needn't have والتصريف الثالث معناها لم يكن ضروري فعل الشيء ولكنه فعل، هو احضر الملابس بس ما كانش ضروري يعملها. having had his car repaired he traveled to Alexandria يعني لما احضر او صلح السيارة اسافر اسكندرية. الجملة دي بتعني the car wasn't repaired السيارة لم تصلح طبعا خطأ، ده خلاص اتصلحت. he traveled to Alexandria before he had repaired هو سافر قبل ما يصلحها طبعا خطأ، لا لأنه طبعا هو لما صلحها سافر. he had repaired his car before he traveled to Alexandria هو صلحها قبل ما يسافر. having had someone repaired his car مجرد ما حد صلح له سيارته he traveled to Alexandria طبعا دي letter دي صح، يعني مجرد ما صلحها having someone يعني حد صلحها له he traveled to Alexandria. he lived in London for 3 years هو عاش في لندن لمدة 3 سنوات. lived خدوا بالكم ان هي ماضي بسيط يعني ما عادش بيعيش هناك الآن. عارفين ان past simple الماضي البسيط بيعبر عن حدث بدأ وانتهى في الماضي، يعني ايه؟ يعني المفروض ان هو دلوقتي ما عادش بيعيش في لندن. he is still living there طبعا دي خطأ. he is used to living متعود يعيش هناك برضو خطأ. he doesn't live there anymore ما عادش بيعيش هناك أيوة لأن طبعا ماضي بسيط. قلنا الماضي البسيط بيعبر عن حدث بدأ وانتهى يعني خلاص ما عادش ايه. الجملة دي بتعني ان هو ما عادش، لكن على عكس لو قلت he has lived in London لو استخدمنا present perfect مضارع تام في الجملة دي معناها ان he is still living there. لو قال هنا he has lived in London for 3 years واستخدم present perfect المضارع التام مكان الماضي البسيط معناها بتعني letter A he is still living there لأن المضارع التام حدث بدأ وما زال مستمر، أما هنا الماضي البسيط حدث بدأ وانتهى يعني معناها إن هو ما عادش بيعيش فين في لندن. which of the following sentences is structurally correct يعني تركيبا كده صح. Sally has someone to paint her house every year طبعا هنا has ما يجيش معاه to. Sally gets someone to paint طبعا صح. get بيجي معاه to المصدر، عندنا عاقل يبقى to المصدر. Sally makes someone paint طبعا makes بيجي معاه الانفينيتيف يبقى المفروض Sally makes someone paint فقط لكن هي painting خطأ. Sally allows someone طبعا allows بيجي معاه to يبقى برضو خطأ، يبقى الستراكشر صح اللي هي letter B. We are going to stay at the hotel my brother recommended طبعا هنا we are going to stay at the hotel which أو that. طيب ما عنديش هنا which يبقى عندي هنا ايه that. ليه؟ لأن طبعا هنا لغير العاقل أنا بتكلم عن الأوتيل. لو احنا جينا نرجع الجملة الأصلها my brother recommended it يعني أخويا وصاه ليا recommended it هنا غير عاقل فقط، لكن ما جاش حرف جر يبقى هنا بتدل على شيء غير عاقل. وطبعا عارفين ان which بتساويها ايه that. the fact that ولا which ولا what ولا when طبعا عارفين ان هي كلمة the fact that ليه؟ لان عندنا ايه expression كده ثابت the fact that ما ينفعش نقول the fact which of the two books would like to read أيهما تحب تقرأ. space they are both boring neither all كلهم ولا each ولا neither ولا either. طبعا أنا مش هقرأ حاجة خالص فيهم لأنهم الاتنين boring يبقى هنا neither لا ده ولا ده neither لا ولا. which of the two books would you like to read أيهما تحب تقرأ. space they are both interesting الاتنين لأنهم شيقين يبقى هنا all they are boring لا هنا في number 22 all they are both interesting الاثنين شيقين. طبعا هنا all الكل ولا each يعني أحدهما ولا neither ولا either. طبعا either يعني أي واحد فيهم كده هقراه. طبعا هنا للخيار ما بينهم either they are both interesting. which of the four books هنا 4 which of the 4 books would you like to read is where they are boring كلهم مملين يبقى هنا ايه. طبعا هنا عايزين ندور على حاجة ما فيش ولا واحد فيهم لأن كلهم مملين. طبعا هنا للكل هنقول ايه none. طبعا neither وeither اثنين بتدل على اثنين ولكن هنا none يعني أكتر يعني ولا واحد فيهم لأنهم boring. which of the following sentences is structurally correct يعني تركيبا كده correct صح. it's very beautiful furniture that everyone liked it. it's so beautiful a furniture طبعا furniture is uncountable noun فما ينفعش نحط قبلها ايه فدي خطأ. it's such a beautiful furniture طبعا furniture قلنا غير عاقل يبقى ما ينفعش نحط ايه برضو.
It's such beautiful furniture that everyone liked it. letter D. عارفين إن لما يكون عندنا such بيجي وراها صفة وبعدين الاسم الموصوف، بس لو الاسم الموصوف غير معدود يبقى ما نحطش لا A ولا N. لكن هنا furniture خطر لأن furniture اسم غير معدود فما ينفعش نحط قبله A، ولا هنا برضو عشان يكون غير معدود نحط له A. هي such beautiful furniture مباشرة. She is half French and half Italian. This sentence means that her uncles are French but her aunts are Italian. نصها فرنساوي ونصها إيطالي. طبعا هنا أعمامها وخالتها، ولا one of her parents is French and the other is Italian، أحد الوالدين، ولا both her parents lived for some time in France and Italy، ولا عاشوا نص وقتهم هنا وهنا، ولا several members of her family live abroad، يعني العديد من أفراد الأسرة عاشوا في الخارج. طبعا هي letter B one of her parents يعني نصها فرنساوي ونصها إيطالي، معنى كده إن هي one of her parents يعني أحد الوالدين. طبعا هنا ايه احد الوالدين فرنساوي والاخر ايطالي. طبعا هنا هي هاف يبقى معنى كده ان احد الوالدين بيحمل الجنسيتين. Which of the following sentences can be used to introduce a piece of information that adds to or supports the previous statement؟ مين من الجمل التالية كان بيوز ممكن نستخدمها لتقديم a piece of information يعني معلومة that adds تضيف to أو supports بتدعم الفكرة السابقة. moreover علاوة على ذلك. من غير كده ما نكمل moreover. ليه؟ لأن moreover معناه علاوة على ذلك وهنضيف معلومة لمعلومة. هنا add أو moreover بتعتبر من الروابط الاديشنال يعني الروابط الإضافة، لكن هنا تصام up إيجاز. however تناقض contrast. I think that these results طبعا هنا بتعبر عن result نتيجة. ندخل بعد كده على الجزء الخاص بالparagraphs and essays and emails مع بعض. Which of the following sentences is correct to end this paragraph؟ مين في دول صح عشان ننهي الباراجراف اللي معنا؟ I was only 4 years old when my dad was working with elephants, lions and tigers. يعني كان عنده 4 سنوات لما والدي كان بيعمل مع الأفيال والأسودة والتيجرز النمور. It's based when I was 14 ولما أصبح عندي 14 سنة. I was already taking care of and raising baboons and lion cubs اللي هو صغار الأسودة، leopard اللي هو الغزالة يعني، cats and other animals. At 17 في عمر 17 I began working professionally with elephants يعني باحتراف مع الأفيال. I did that for about 8 years and then gave it up وبعدين أقلعت عنها. I have been working in the construction business since then. Elephants and many other animals are just like people يعني الأفيال زي الإنسان. Therefore I always had animals around me لذلك أنا حوالي الحيوانات. You have to love them unconditionally يعني بلا شرط يعني. But nothing would happen to elephants. طبعا هنا وجينا نبص الجملة. I was only 4 years when my dad was working with elephants, lions and tigers. طبعا therefore وعلاوة على ذلك أو يعني therefore I always لذلك يعني I always had animals around me لذلك كان في حيوانات كده من حولي. when I was 14 لما بلغت 14 I was already taking care of and raising a baboon and lion cubs. أصبحت قادر على إني أتعامل مع تربية أو تنشئة البابونز واللاين كابس اللي هي صغار الأسودة. طبعا هنا therefore بيزيد المعلومة. Which of the following sentences is correct to end this paragraph؟ برضو جملة هتكون لإنهاء الباراجراف ده. The degree to which children feel more self-confident as they grow older depends mainly on their relation with their mothers and fathers. degree الدرجة أو المستوى اللي الأطفال بيشعروا فيه بالثقة بالنفس لما يكبروا بيتوقف أو يعتمد أساسا على العلاقة ما بين الآباء والأمهات والآباء. Children always need to be reassured دايما يحبوا يشعروا إنهم في أمان by their parents بالوالدين. Is based this kind of trust هذا النوع من التراست اللي هو الثقة is essential أساسي in reducing young children's anxiety لتقليل اللي هو طبعا الإرهاق الشديد. They need to believe that their parents will love them محتاجين والدهم. Anxieties are common
طبعا القلق والقلق ده بيبقى طبعا شيء common يعني شائع. طبعا هنا they may begin to cry يبدأوا إن هم يبكوا. so parents اللي هم الوالدين should scold their children when they want لما طبعا يكبروا. طبعا هنا البيرنتس الوالدين should scold their children يعني يجب ان هم يوبخوا اطفالهم whenever they want عندما يريدون. طبعا دي خطأ. يبقى المفروض الكونكلوجن للكلام ده they need to believe that their parents will love them محتاجين ان والدين يكونوا بيحبوهم no matter what they want بغض النظر عن ايه هم عايزينه. طبعا دي الجملة تبقى كونكلوجن جميلة جدا لانها مناسبة مع الباسج. بالنسبة عندنا النمبر 2 It's essential for all creatures يعني أساسي أو ضروري لكل المخلوقات to keep themselves clean يحافظ على نظافتها and free from parasites من الباراسايتس الميكروبات يعني. some species بعض الفصائل are able to clean themselves قادرة على تنظيف أنفسها. for those species لهذه الفصائل that aren't it's obviously vital to find some other animal to perform this cleaning function للقيام أو لتأدية هذه المهمة. nevertheless طبعا هنا عايزين correct end نهاية nevertheless there is no point in doing this cleaning process. nevertheless some fish species are known to change color بتغير لونها. if they don't they will probably fall ill هيكونوا هيمرضوا from infected wounds من جروح مصابة. some animals depend on others to do this بتعتمد على الآخرين لفعل ذلك. طبعا هي if they don't لو conclusion if they don't they will probably fall ill from infected wounds. some species are able to clean themselves. for those species they aren't it's obviously vital. طبعا اللي تنفع conclusion اللي هي letter C. which of the following sentence is correctly طبعا لابد نقرأ ونفهم الباسج عشان نختار الخاتمة أو البداية الصح. supermarket managers have all kinds of tricks to encourage people to spend more money. their aim to make customers go more slowly through the supermarket. they make the corridors near the cash register narrower. in some supermarkets the floor is even slightly uphill for people going towards the exits. طبعا الباسج هنا بتتكلم عن سوبر ماركت مانجرز اللي هم مدير السوبر ماركت have all kinds عندهم كل انواع تريكس الخدع ل encourage تشجيع البيبل to spend more money ان هم ينفقوا اموال اكتر. they aim to make customers بيجعلوا الكاستمر زبائن go more slowly يعني يدخلوا كده بالتدريج through the supermarket للسوبر ماركت. they make the corridors near يخلوا الكوريدورز near the cash register يعني بالقرب من تسجيل الكاش narrower يعني هو أضيق. طبعا هنا بيقول لنا هو عايز to end the paragraph. in this way بهذه الطريقة customers decide not to buy الكاستمرز مش عايزين أو هيقرروا ما يشتروش شيء. طبعا خطأ. in this way customers get angry بيغضبوا. خطأ برضو. in this way customers might decide ربما يقرروا to buy إن هم أو to get إن هم يشتروا to buy a few more things يعني أشياء من المحل. in this way customers return things يرجعوا الأشياء. طبعا هنا letter A letter C يعني تنسيق السوبر ماركت ده بيساعد الكاستمرز على إنه يجذبهم للشراء. which of the following sentences is correct to end برضو نهاية للباراجراف ده. some people like to go for long walks in the forest where they won't see anyone for days. others prefer to spend their holiday in an exciting city في مدينة مثيرة. there they can visit museums يزوروا المتاحف. theaters طبعا المسارح and good restaurants والمطاعم. still others enjoy the fresh air يستمتعوا بالهواء المنعش. at the seashore على شاطئ البحر. they can spend their days يقضوا أيامهم at the beach على الشاطئ and listen to the ocean ويسمعوا ocean's waves أمواج المحيط at night في الليل.
طبعا لو جينا نشوف أفضل خاتمة people have many different ideas about what makes a great vacation يخلوهم يشعروا بأجازة عظيمة. there are many similarities between a seaside في تشابه ما بين السيسايد holiday and camp والمعسكرات. working in a big company الشركة طبعا ملهاش أي علاقة خالص. life in a small apartment العيش في شقة صغيرة طبعا ملهاش علاقة. هي letter A people have many different ideas about what makes great vacations يعني عندهم وجهات نظر مختلفة لجعل أو أفكار مختلفة لجعل الأجازة عظيمة. which of the following sentences is correct to end this paragraph برضو لنهاية الباراجراف ده كلها نفس النوعية. scientists believe that the earth's climate may be warming up ربما إن يعتقد العلماء ربما إن مناخ الكرة الأرضية يرتفع أو يزداد ارتفاع حرارته أو دفئة. this trend وهذا الترند الموجة probably began thousands of years ago من آلاف السنين. many areas of the earth أو مساحات من الكثيرة من الأرض used to be covered يعني غطت with ice بالجليد that has now melted الذي ذاب الآن. scientists think that part of the reason for this may be carbon dioxide يعتقد أنه جزء كبير من ده بسبب ثاني أكسيد الكربون أو تلوث ثاني pollution from industry من الصناعة and automobiles الأوتوموبيلات. The carbon dioxide mixes with other gases بيختلط other gases اللي هي باقي الغازات. therefore violent storms العواصف العنيفة طبعا ملهاش علاقة خالص. however in recent years ومع ذلك أو بالرغم من ذلك في السنوات الأخيرة the warming trend has speeded up يعني تزايدت أو ارتفعت طبعا هي فعلا letter E دي اللي ترتب على ارتفاع درجة حرارة الأرض. طبعا إن درجة الحرارة بتزداد speeded up يعني بتزداد دائما أو في زيادة مستمرة. which of the following sentence is correct to end paragraph برضو لنهاية الباراجراف ده لازم نقرأ الباسج ونفهمها وبعدين نختار الجملة المناسبة. many studies الكثير من الدراسات have shown أظهرت that it's better من الأفضل to wear your seat belt ارتداء حذاء الأمان when you are traveling in a car وانت بتسافر بالسيارة. seat belts أحزمة الأمان greatly reduce بتقلل the risk of this يعني مخاطر الموت or injury الإصابة in an accident في حادث. this fact is widely recognized وهذه الحقيقة طبعا اتعرفنا عليها بوضوح أو باتساع. and many governments والكثير من الحكومات have passed laws يعني سنت قوانين requiring seat belts use بتتطلب استخدام أحزمة الأمان. space researchers اللي هم الباحثون have found several reasons for this يعني وجدوا أسباب كثيرة لذلك. some people feel uncomfortable بعضهم يشعر بعدم الراحة with the seat belt بحزام الأمان. they are afraid of being فهم يشعرون بالخوف of being trapped أن يكونوا في مصيدة أو احتباس in the car في السيارة in an accident أثناء الحادث. on the other hand من ناحية أخرى fate اللي هو القدر will decide whether one will have an accident ممكن أن يصاب الشخص بحادث. some cars بعض السيارات some cars must now be equipped ربما أنها تعد with seat belts بأحزمة الأمان. in this respect في هذا المجال it's unavoidable يعني غير قابل للتجنب for the drivers للسائق to get injured إنه يصاب أو or die يموت. however many people still don't wear seat belts برغم من ذلك معظم الناس لا ترتدي السيت بيلتس. طبعا لو جينا نبص على الباسج ولو جينا نقول هنا however many people still don't wear seat belts researchers have found several reasons for this عندهم أسباب لكده. some people feel uncomfortable بعضهم بيشعر بعدم الراحة باستخدام الأمان. هنا however بتدل على التناقض. هنا بيقول لنا which of the following sentences is correct to end this paragraph لنهاية هذا الباراجراف. space the main cause of this is
Loneliness in the past, older people usually lived with other members of the family. They usually had responsibilities around the home. For example, older women could help take care of the children الاعتناء بالأطفال and older men والرجال الكبار could help their sons يساعدون أبنائهم at work في العمل. These days هذه الأيام married children الأطفال المتزوجون often prefer to live on their own يعتمدون على أنفسهم sometimes far away from their parents وأحيانا بعيدين عن أولياء أمورهم. In industrialized countries today, many elderly people suffer from depression. Some elderly people felt بعض الكبار يشعرون. In industrialized countries في الدول الصناعية today many elderly people الكبار السن suffer from depression يعانون من الاكتئاب. Some elderly people felt زوال هذه changes يشعرون أن العالم تغير quickly بسرعة. A great many elderly and lovely people would feel pressure يشعرون بالتوتر. Business in a country must adjust to older customers. العمل طبعا هي letter A. لو جينا نبص على الجملة دي in industrialized countries today many elderly people suffer from depression يعانون من depression اللي هو الاكتئاب. وطبعا دخل بقى وقول الأسباب. Which of the following sentences is correct to end this paragraph لنهاية هذا الباراجراف. When people move from one city or country to another the spread of disease may result. People often bring in germs يعني الجراثيم that may not have been present there before. These new germs can spread quickly and cause previously unknown diseases. They become ill more easily and die more often. In turn يعني طبعا ربما ان هم يصابوا بالمرض او يموتوا. In turn يعني والمقابل newcomers يعني الوافدون الجدد may catch disease يصابون بالأمراض that weren't present لم تقدم where they came from عندما جاءوا. If a germ is completely new to a region people have no natural protection. Pollution can also التلوث can also lead to the spread of disease يؤدي إلى انتشار الديزيز اللي هو المرض. Such changes هذه التغيرات may result in enhancing لتعزيز conditions الظروف for people. Some bacteria are good for people. بعض البكتيريا مفيدة للناس طبعا خطأ هي letter A. If a germ لو الجرثوم is completely new to a region لمنطقة people have no natural protection ما بيكونش عندهم طبعا حماية طبيعية against it ضد هذا الجرم اللي هو الجرثوم. Which of the following sentences is correct to end this paragraph لنهاية هذا الباراجراف برضو. Every year about 2.5 million animals are used in scientific experiments يعني حوالي 1.5 مليون من الحيوانات بتستخدم في التجارب العلمية in Britain في بريطانيا. The number has fallen in the last few years يعني تزايد في السنوات الأخيرة القليلة but it still provokes the vigorous opposite of defenders of animals rights يعني حقوق اللي هو حماية حقوق الحيوانات. The scientists العلماء who carry out the experiments اللي هم بيقوموا بتنفيذ التجارب justify بيبرروا ده by the argument بالجدال that thousands إن آلاف of people or their lives بيمتلكوا هذه الحياة to medicines للطب and techniques التقنية first evaluated يعني يقيموا and made safe by animal testing اللي هو اختبار الحيوان. In their opinion في رأي الشخصي the benefit for humanity يعني الفائدة للبشرية outweighs the inevitable suffering اللي هو المعاناة الحتمية inflicted on animals على الحيوانات. Their contention is that animals have feeling يعني المؤكد ان الحيوانات دي لها مشاعر like us مثلنا which ought to be respected ويجب ان تحترم. Animals rights activities on the other hand believe that they should never be subjected to experiments يعني ناشطي حقوق الحيوان من ناحية بيأكد إن الحيوانات دي غير معرضة أو لا يجب أن لا تعرض للتجارب. The government demanded الحكومة بتتطلب from the scientists من العلماء to obtain as much information as possible from experiments من التجارب طبعا يعني يحصلوا عليها من خلال التجارب عندهم.
ولا عندنا هنا then it may be a better idea فكرة جيدة to make use of the finds of similar research ولا however some thoughtful people are against this because they don't care for human life. طبعا هي letter A human طبعا دي الفكرة اللي فعلا الباسج بتتكلم عنها. animal rights activists يعني ناشطي حقوق حيوان on the other hand بيؤمنوا that they should never be subjected to experiments يعني لا يجب ان هم يعرضوا على الاطلاق للتجارب. الثيسيس ستيتمنت اللي الجملة الرئيسية طبعا موجودة في الانترودكشن وبتبقى في الكونكلوجن. لو جينا نقول is often repeated in every بتكرر في كل باراجراف طبعا خطأ. tells the reader what the essay is بتخبرنا الاسي ده بيتكلم عن ايه. it is isn't as important as supporting مش مهمة زي supporting details برضو خطأ. has nothing to do ملهاش أي to do with the topic بالجملة الرئيسية للباراجراف طبعا خطأ هي letter B. tells the reader طبعا هي جملة رئيسية بتخبرنا فكرة الاسي بتاعنا عن ايه. what are the two paragraphs where you should put your thesis في الباراجرافز اللي المفروض ان احنا نضع فيهم الثيسيس. طبعا احنا قلنا الكونكلوجن والانترودكشن. the body طبعا خطأ. the introduction and the body برضو خطأ. the introduction and the conclusion طبعا هي عارفين ان الثيسيس بتظهر في حاجتين البادي and conclusion سوري الانترودكشن المقدمة والconclusion. Typically, what should you do in your conclusion after you restate the thesis؟ يعني اللي بيحصل كده لما في الكونكلوجن لما تبدأ تعيد صياغة الثيسيس مرة تانية. summarize your major points بتلخص الميجر points. ask the reader to reread the essay بتطلب منه انه يعيد قراءة الاسي مرة تانية. add another body paragraph بتضيف body paragraph مرة تانية. add another thesis بتضيف thesis another thesis برضو خطأ هي letter A عندنا. summarize your major points يعني بتلخص كده الميجر points اللي انت بتتكلم عنها. which of the following isn't a transition word يعني ليست transition word. furthermore طبعا the transition. consequently برضو transition. however negatively طبعا هنا كلمة negatively هي طبعا اللي خطأ ما ينفعش نقول حاجة اسمها negatively سلبيا فطبعا هنا letter D. which of these should be avoided in a good essay يعني نتجنبها في الجود essay. using informal language استخدام اللغة الغير رسمية. using informal language طبعا هو المفروض في الاسي بنستخدم الفورمال language لكن الانفورمال خطأ. لكن الكوهرنس التوافق أو التسلسل ماشي. يونت الوحدة. transition words اللي نستخدم الكلمات اللي هي الانتقالية ماشي. the conclusion of an essay should الكونكلوجن الخاتمة لابد ان هي have a statement يعني جملة بدائية. include several transition words بتحتوي على several words يعني كلمات انتقالية. ask the reader if he liked this بتسأل هل انت حبيت المقال. end with an exclamatory sentence يعني جملة تعجبية كده بينهي بجملة تعجبية طبعا خطأ. the conclusion of an essay should have a restatement يعني إعادة of the thesis للثيسيس مرة تانية and thoughts for the future وأفكار للمستقبل. what is the first sentence of a paragraph called؟ أول جملة في الباراجراف بتسمى topic sentence. the introduction خطأ. the exclusive خطأ. the topic sentence بتسمى التوبيك sentence. أول جملة بتسمى التوبيك sentence اللي هي الجملة الرئيسية للباراجراف بتاعي. when do you use supporting details or supporting sentences؟ امتى بنستخدم supporting details or supporting sentences؟ يا ترى بنستخدمها في عندنا هنا before the first sentence at the introduction أول جملة طبعا خطأ. after the last sentence بعد آخر جملة because it helps بتساعد you summarize برضو خطأ. never use these in paragraph ما نستخدمهاش أصلا في الباراجرافز برضو خطأ. ده الباراجرافز كلها قائمة على supporting. after the topic sentence and before the closing sentence طبعا دي لو عندي باراجراف التوبيك sentence وعندنا الكلوزنج sentence وفي النص بيبقى عندنا details أو supporting sentences يبقى هنا letter D. عندنا supporting details بتكون عندنا في الباراجراف اللي بنوضح بيها الفكرة بتاعتنا. فطبعا الباراجراف بيبدأ بالتوبيك sentence وبينتهي بالclosing sentence وفي النص supporting sentences. which is the topic sentence in the following paragraph؟ مين التوبيك sentence في الباراجراف اللي معايا ده؟
The way a bird flies often shows what it's doing. When it's flying to warmer places for winter, it flies straight. When it's catching insects, it moves about in many directions. طبعا هنا the way birds fly الطريقة اللي الطيور بتطير بها often shows what it's doing بتوضح لنا ايه هما بيعملوها. when it's flying هو بيطير to warmer places لأماكن دافئة for winter في فصل الشتاء. it flies straight بيطير كده في خط مستقيم. when it's catching insects هو بيصطاد الحشرات. it moves about in many directions بيتحرك في اتجاهات مختلفة. when it's flying to warmer places for winter it flies straight. the way a bird flies often show what it's doing يعني هو بيعمل ايه what it's doing. when it's catching insects it moves about in many directions. طبعا هنا بيقول لنا topic sentence المفروض the way a bird flies. the way a bird flies هي اصلا موجودة the way a bird flies اشوف هي موجودة اصلا في الكلام عندنا. المفروض كان يحط هنا نقط واحنا اللي نكمل نختار الجملة. فالجملة هي اصلا مكتوبة عندنا التوبيك سنتنس موجودة. طبعا عندنا number 96 which is the topic sentence in the following paragraph يعني من هي التوبيك في الباراجراف اللي معانا ده. heavy rain stops many of our activities يعني الأمطار الكثيفة الغزيرة بتوقف أو بتوقف الأنشطة بتاعتنا. games sports الألعاب والرياضات والبيكنيكس النزهة and other outdoors activities والأنشطة الخارج المنزل are interrupted بيعوقها أو بيقطعها المطر. heavy rain also prevents المطر الغزير order بيمنع fishermen اصطيادين from going out to the sea إنهم يروحوا للبحر. heavy rain stops many of our activities المطر الغزير بيمنع الكثير من الأكتيفيتيز الأنشطة. games sports picnics and other outdoors activities are interrupted by rain. طبعا which is the topic sentence برضو هي topic sentence مكتوبة برضو مفروض ان احنا اللي هنختارها. فطبعا هو heavy rain stops many of our activities تبقى هنا letter A. ومن هنا وصلنا لنهاية حلقة اليوم. وانتظروا الحلقة الأخيرة من باقي أسئلة الرايتنج سكيلز من كتاب ال A1 كريفيجن على الرايتنج سكيلز. مع لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.